cardom nilimen ke nigom terom ni pin nyali tumban puthot video ki min nyaman pichulo kope video sin nilen ke wan pima pultam pe nal tum la kecheng men kijut lanon la penal tum a video ke lang pajujia frang frang la ni youtube channel phan subscribe thala pen like pitha apen a video basami share pon denon ne pin nal tum phan video na ke wan pinang ko ke la puena jo nal tum isi birta ke mi pululte kopima pulutam te isi pen matha pululte berta khenolo mate isi pen matha dam pululte berta ke melo la sinal tum phan pin ma ke berta ke misi ke wan pik po ilitum che thandam na itum la all carving long do an mate carving long west carving long la ke do an sitame ilitum arong tin ajakatin na hok tin sitame itum te bemari mate di iskodun ni pima pulte je aria ken kahin no amek ka char che anu kang thong di lapuson yosi konani adim do mate konani arong do pulutante tatum han mangke birta ke melo alang lido manke ake joy pen si stame langpon po la pen alang tum ke sarkar long mesame poisa long po mane asabe same alang tum phan amen pen phan pen long pon po na tum klar dakalam the details ka chini je phan ladak screen long ka paklang pon ang langli be sang ho molsing be angli le so a contact number lo nan alangli phan humri non nal tum humri non mate nili phan le pini documents lai ke nili phan le na center chok nili sami pilong ji pen details klar dakalam ka chini je phan ke la screen lo paklang pon ang so number long le nal tum be taing non la pen keli ke karbitum ke ong si ong di do pikhnya lo karbing long west karbing long stamedi akeng kahing no amek char che anu kang thong amek lu pabor ari akeng damun e ching hum roi school ke dun stami aning hang piklang jola pusona tum konat ni adeng konat ni arong konat ni jagat do puludang te prap jin pen aso number long humri non la pen documents dangji la bangkenal tu pan card aadhaar card bank passbook voter id mane documents do an ke nang app po la pulujung la pen osi hem pen hala ration card do pulutang te la tanang po la henal tum la so a number do nal tum na chisen ik anon mate la nil number lo sami lai documents make nang sen na chok nil sami pubang sar phan bang sen long po la pen photo passport photo sami nangji pakni ba la snal tum konani arong do pulutang te all ka binglong do an sami do pulutang te prap jin pen nal tum der taig non natum asap vet pini suri ni ki thom vet na suri si vet sami long po ate asap vet sami long pon po asinal tum non pilol ho non la jun achiklo non 6 7 alom aso alom si kelang biji mate isi program biji aso program tami bita thek konat ma pontel ke dak beskar bingno da buthat lang solom si bita haji latel tum prabjin pen humring non langli phan konan ne arong do ta photo sami na sen ignon nal tum chini leji ko sona photo mate ko son akeso photo tamte nili la screen nong paklang pon ang lo yo la he photo de la puson amek kahing no anu kang thong akeng kedamun e la puson ari akeng pusame chinghum rirai amoy same bob john jo lapuson a photo di lapuson theklong lo di si la son lo nal tum ko nat ni adim do polutang te nal tum prabjin pen beer taig no international human right council pu aso si office do si la dak pen si nal tum palli na pul he lo bangke pasang tum prabjin pen chisen ik phit no